tervitust! Olukorras, kus koroona nakatumiste arv kasvab iga päevaga, tuleb vastu võtta väga kardinaalseid otsuseid. Tallinn otsustas täna viia põhikooli õpilased pärast vaheaega distantsõppele ning hakata pakkuma ka kodus vaktsineerimise teenust. Tallinna uudistest kõigest lähemalt. Tallinn jätab munitsipaalkoolide 4.–8. klasside lapsed nädalaks distantsõppele. Pigem hea. Koolis on natukene igav. Kodus peaks olema igav. Ei ole, kodus on jumala lõbus koduõpet teha. Tallinnas jätkuvad Keskerakonna ja sotsiaaldemokraatide läbirääkimised uue linnavõimu loomiseks. Tallinn on tallinlastele väga armas linn ja me tahame saavutada head tulemust kõigi tallinlaste jaoks. Põhja-Tallinna Eakate Akadeemia külalisesinejaks oli täna estoonlane Aarne Mikk, kes meenutas rohkem kui poole sajandi pikkust tööd Estonia teatris. Ma olen omamoodi nagu eluaegne liige selles kollektiivis ja käin ikka esietendse vaatamas ja jalutan vahel läbi. Tänased nakatumisnäitajad koronaviirusesse tegid rekordi. Uusi nakatunuid tuli juurde 2025. Koolide avatust peetakse praegu massilise nakatumise oluliseks põhjuseks, mistõttu otsustas linn munitsipaalkoolid saata nädalaks distantsõppele. Ent see on alles algus. Võimalikuks peetakse ka distantsõppe jätkamist jõuludeni. Nii, poisid, mis klassis te käite? 8. 4. 8. Kas teate sellist suurt uudist, et esmaspäeval kooli minna ei ole vaja? Jaa, lugesin. Ja mis sa arvad sellest? On kahju või pigem on hea meel? Pigem hea. Koolis on natukene igav. See on natukene hea, sellepärast, et... Koolis on ka igav. Koolis pole suht igav, nagu, aga pikk päev on. See on tore, sest vaata, kõik ma teil ilmali... Teil ei pea enam hakkama koolis käima. Et saad ilusti kodus radiaatori kõrval konutada. Ja ma saan, siis ei pea kirjustama PlayStationi taha. Tallinn langetas täna üliolulise otsuse. Nimelt 4.–8. klassi lapsed jäävad distantsõppele järgmisest nädalast. See oli vajalik eriti just selle tõttu, et meil Tallinnas on juba 50 koolikollet. Otsus tuligi selle pärast, et kõige rohkem nakatunud on siis 10-14 aastaste laste seas. On kuulda juba ka mingi tagasiside, et näiteks lapsevanemate poolt, et on nad rahulolematud? No, eks see on kindlasti raske, aga meil oma koolis me oleme juba vanemaid teavitanud 2 nädalat tagasi ja õpetajatele ma olen septembrist peale rääkinud, et proovige ikkagist videotunde kasutada, kui meil olid distantsõppepäevad vahepeal nii-öelda tavapärane osa koolitööst, et juba lapsed oleksid selleks valmis. Peale kooli vaheaega peaks tekima vähemalt nädala aega ajabufferi, selleks, et koolid saaksid hinnata, mis oli kooli vaheaja mõju. Juba praegu tuleb tunnistada, et on täitsa võimalik, et distantsõppe pikeneb, et see ei jää ainult nädalaks. Aga täna esimene otsus, mida koolijuhid palusid vastu võtta, on nädala aega ja siis järgmise nädala alguses hakkame olukorda veel üks kord üle hindama ja otsustama, mis saab edasi. Järgmisest nädalast käivitab Tallinn kodus vaktsineerimise võimaluse kõigile, kellele see on hädavajalik. Uuest nädalast on võimalik tellida vaktsineerimine endale koju. Lisaks avatakse järgmisel nädalal Vabaduse väljakul uus vaktsineerimispunkt, kus saab teha ka koronatesti. Praegu on jätkuvalt avatud nõustamis- ja vaktsineerimistelgid Haabersti Maxima parklas, Põhja-Tallinna valitsuse hoovialal ja Keskturu parklas. Samuti töötab vaktsineerimispunkt Lindakivi kultuurikeskuses. Tallinnas jätkusid täna loodava linnavõimu koalitsiooni arutelud. Laua taga istuvad Keskerakond ja sotsiaaldemokraadid. Läbirääkimiste konkreetsetest tulemustest saame teada siis, kui kokkulepped on sõlmitud. Täna alustasid Keskerakond ja sotsiaaldemokraadid Tallinnas loodava koalitsiooni võimukõnelusi. Koalitsioonileppe loodetakse sõlmida järgmise nädala alguses. Täna keskenduti kahe erakonna võimalikule ühisosale. Selle ootuse täitumises me oleme päris kindlad. Kui pikaks umbes võivad need kõnelused minna? Väga pikaks. Väga pikaks, nii pikaks kui vaja. Et selles mõttes
Tallinn on tallinlastele väga armas linn ja me tahame saavutada head tulemust kõigi tallinlaste jaoks, nii et rääkima peab nii kaua, kuni me oleme selleni jõudnud. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart kinnitab, et kahe erakonna ühisosa on Tallinna arendamisel üsna suur. Me oleme üle vaatanud neid programme ja no seal tõepoolest on väga palju ühist, on muidugi küsimus prioriteedide osas. Et kõike prioriteede korraga realiseerida loomulikult ei ole võimalik. Ja ma arvan, tõenäoliselt suurem vaidlus ikkagi hakkab käima või arutelu vaidlus võib-olla ei ole hea sõna selle üle, et mida saab operatiivsemalt ellu viia, millega tuleb natuke oodata. Aga no, selliseid põhimõttelisi eriarvamusi võib-olla väga palju ei ole. Tänasel rohetehnoloogia aasta suursündmusel Tallinnas arutleti, milliseid praktikaid tulevikus rakendada, et linnas oleks hea elada ja samas keskkond oleks hoitud. Kõlama jäi, et erinevate toormaterjalide kaevandamisele tuleks leida alternatiive. Üheks lahenduseks võib olla toodete taastootmine prügist. Täna Greenest Summit rohetehnoloogia konverentsil kohtusid Tallinnas avalik sektor, ettevõtjad ja roheeksperdid mujalt maailmast, et arutada, kuidas luua linnades paremat keskkonda rohetehnoloogia abil. Tallinn on võtnud endale strateegilise eesmärgi olla roheline, hästi roheline linn, olla loov roheline maailmalinn. Ja selleks on vaja väga palju tarkust ka ise ammutada ja kõike oma peaga välja ei mõtle. Aruteludel jäi kõlama, et rohepööre ei eelda mitte ainult keskkonnasäästliku käitumist, vaid tuleviku vaadates on oluline teha kardinaalne muutus ka toormaterjalide kaevandamisel. Rohelisi variante selleks on mitmeid. Mida me oleme teinud viimase paari sajandi jooksul, on välja kaevandanud praktiliselt kõik, mis noh, on lihtsasti välja kaevandatav. Mis tähendab seda, et põhimõtteliselt me peame nüüd hakkama oma enda prügist uuesti toormaterjale kaevandama, et nendest siis teha uusi asju. Tallinn on rahvusvaheliselt seni silma paistnud rohkete ja nutikate startupidega ning bioloogiliselt mitmekesise linnakeskkonna poolest. Väljakutsed pakub meile ka jätkuvalt kasvav autode arv. I have to say that I was here again in about 16 years ago and I've seen a lot of differences. What I noticed is the very extensive network of trams and buses. It was very easy to come in from the airport, extremely easy. I remember when I came 16 years ago, someone had to pick me up because there were nothing to come to the town. Tallinn jätkab keskkonda säästvate transpordivahendite arendamist. Üheks näiteks on eile pealinnas esimese sõidu teinud nutikas metroobuss. Tallinn on tänavavalgustustest kolmandiku jõudnud välja vahetada LED tulede vastu. Arvestades energiahindu on see ainuvõimalik samm, sest juba praegu maksab Tallinn elektri eest kaks korda rohkem kui möödunud aastal. 2014. aastal otsustati, et vanatehnoloogia valgusteid linnaruumi enam ei paigaldata ja uuendatud linnaruumis hakati kasutama LED-lampe. Kolm aastat tagasi otsustati seda protsessi kiirendada. Tänavate uuendamisega tekkis aga paradoksaalne nähtus. Valgustuse uuendamine tõi kaasa ka valgustite arvu kasvu. Kõige kurioossem näide on selline, et Kadaka teel ennem tänava rekonstrueerimist oli 17 valguspunkti. Peale rekonstrueerimist on 129 valguspunkti. Sellegi poolest on saavutatud kokkuhoid. Praegu on 65 000 valgustist 22 000 LED-valgustid. Tänava valgustite võimsus on aga vähenenud viiendiku võrra. Praegune elektrihinna tõus on siiski viinud selleni, et võrreldes aastatagusega tuleb Tallinnal valgustuse eest maksta ligi kaks korda enam. Seda teed ei tahaks enam kunagi minna, mida Tallinn siis eelmise majanduslanguse ajal tegi, et osa tänavavalgusteid lihtsalt välja lülitati. Et see ei olnud hea lahendus ei linnakodanikele kui ka tegelikult tänavavalgustusvõrgule, sest sellised seisvad valgustid amortiseeruvad väga kiiresti, nad ei kuivata endast niiskust välja ja sisuliselt tuleb sellised valgustid siis minema visata, et tänavavalgustust pakutakse siis sellel ajal, kui kõige rohkem inimesi on tänaval, kui on võib-olla sellised öötunnid, siis on võimalik LED-valgustust paindlikumalt hämardada. Seepärast jätkab Tallinn valgustite väljavahetamist ehkki, selle tempot võtab alla vajadus vahetada välja kogu valgustuse taristu, nii postid, juhtmestik kui muudki.
Põhja-Tallinna Eakate Akadeemia loengud toimuvad juba mitmendat aastat. Traditsiooniliselt kutsutakse sinna esinema tegusad ja huvitavad inimesed. Sel korral rääkis eakatele oma rikkalikust loomedeest elupõline estoonlane Arne Mikk. Eakate Akadeemia Põhja-Tallinna sotsiaalkeskuses oli täna pikaaeg estoonlase Arne Mikku sisustada. Noh, ta on huvitav mees. Ta alati räägib nii põnevalt. Iga kord on ta, teda ei hea kuulata. Tarka inimest on alati hea kuulata. Arne Mikku enda sõnul saab ta rääkida ei millestki muust kui vaid Estonia teatrist ja suurepärastest kolleegidest. Georg Ots oli see inimene, kellega koostöös algas ka Arne Mikku enda teatritee. Kui ma tulin 52. aastal sinna ooperikoori, siis tema just oli Don Juanina publiku ees ja ka viisin lõpule tema poolt poole jäänud lavasse Don Juani 75. aastal ja lisaks kõik kolleegid Tiit Kuusik, Hendrik Rumm, Margarita Voit, Sanu ka. Nüüd juba pensionipõlve pidav Arne Mikk on Estonias lavastanud oopereid, olnud peanäitejuht, loominguline juht ning ka Estonia nõukogu esimees. Ka täna hoiab Mikk end teatri tegemistega kursis. Ma olen omamoodi nagu eluaegne liige selles kollektiivis ja käin ikka esietendse vaatamas, jalutan vahel läbi, sest et selles majas on mul veel sissepääs võimaldatud ja eks no päris ju ei saa kriipsu alla tõmmata sellele tööle, mis on olnud. Eakate Akadeemia on Põhja-Tallinnas aastate pikkune traditsioon. Lisaks sellele, et sellised üritused hoiavad vaimu värskena, pakuvad nad ka kooskäimise võimalust. Siis eakad ei tunne ennast üksi, nad saavad käia koos, nad saavad rääkida oma muredest, rõõmudest, hirmudest. Et ma arvan, et tänasel päeval on see akadeemia veel olulisem, kui ta oli varem. Ja nüüd on aeg vaadata üle, milliseks kujuneb ilm pealinnas kolme järgmise päeva jooksul. Ööl vastu homset on pilves sademeteta ilm. Puhub lääne ja loodetuul 5-10, puhanguti 14 meetrit sekundis. Pärast keskööd tuul nõrgeneb. Õhutemperatuur on 5-6 kraadi. Homme päeval pilvisus tiheneb ja õhtupoole hakkab vihma sadama. Puhub edela ja lõunatuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-11 kraadi. Ööl vastu reedet on pilves ja võib veidi vihma sadada. Pärast keskööd sajuvõimalus väheneb. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Reede päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur tõuseb 12-13 kraadini. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Laupäeval on vähese pilvisusega sajuta ilm ning õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Pealinnas toimuvas taas homme ikka algusega kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!